Урсы къуырийы сӕйраг символыл нымад сты лауызтӕ, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕрзвых лауызтӕ нысан кӕнынц хур, хъармдзинад ӕмӕ цард. Урсы къуыри бинонтӕй алчидӕр хъуамӕ ӕнӕмӕнг бахӕра лауыз. Ацы бӕрӕгбон ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ нысан кӕнынц, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны дӕр нысанӕй кӕнынц уӕрӕхӕй. Дыууын цыппӕрӕм февралӕй фӕстӕмӕ горӕты уынгты фехъусӕн ис лауызты хӕрздӕф. Алкӕцы фсин дӕр бабуц кӕны йӕ хӕдзары бинонты хӕрзад лауызтӕй. Алкӕмӕн дӕр ис йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ лауызты аразыны хъуыддаджы. Хъуыддаджы. Лауызты рецепты сӕйраг сты рӕвдуӕттӕ, ссад, сӕкӕр, цӕхх ӕмӕ ӕхсыр, науӕд та дон кӕнӕ къӕпы. Ацы ингредиенттӕ дӕр хъӕуы хорз сцӕгъдын, хъуамӕ дзы рауайа тӕнӕг хыссӕ хуызӕй къӕпыйы хуызӕн куыд уа, афтӕ. Хыссӕ ӕзмӕнтын хъӕуы ӕрмӕстдӕр къухӕй, миксерӕй йӕ куы сцӕгъдай, уӕд цыма блинчиктӕн сӕ уд фесӕфы, уыйау рауайынц резинӕйы хуызӕттӕ. Хыссӕ куы сырӕза, уӕд уый фӕстӕ хъӕуы ӕрывналын лауызтӕ фыцынмӕ тӕвд тебӕйыл. Уый фӕстӕ хъӕуы банхъӕлмӕ кӕсын 10-15 минуты ӕмӕ ӕрывналын блинчиктӕ хӕрынмӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуыз начинкӕтимӕ. Уырыссаг лауызтӕй дарддӕр ма дунейы ис бирӕ ӕндӕр хуыз лауызтӕ, зӕгъӕм, шведаг лауыз. Уыдонӕн сӕ хыссӕйыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ингредиент у картоф. Сӕ ад у польшӕйаг драникты хуызӕн, фӕлӕ сӕ хонынц рагмуркъо. Норвегийы та лауызтӕ фыцынц бӕззындӕрӕй, батухынц сӕ трубкӕйы хуызы ӕмӕ сыл байзӕрынц сӕкӕр ӕмӕ сӕ рахуыдтой лепсе. Шотландаг лауызтӕ та сты уырыссаг лауызты хуызӕн, Францийы та лауызтӕ хонынц крепотӕ ӕмӕ сӕ хӕрынц нӕлхӕ ӕмӕ шоколадимӕ. Гобозтагонд Ашаверда Тунели, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».